Dómsmálaráðherra tilkynnti um afsögn sína í dag og segist standa eina þeirri ákvörðun. Gengið verður frá ráðherraskiptum á ríkisráðsfundi á morgun. Formenn stjórnarflokkana segja afsögn Sigríðar Andersen að hennar frumkvæði og að ekki hafi verið þrýst á hana. Nú verði að einhenda sér í að eyða þeirri óvissu sem ríki Landsrétt. Dómur mannréttindadómstólsins í gær gæti haft áhrif á 82 sakamál sem dómararnir fjórir hafa dæmt í við Landsrétt. Lagaprófessor segir að Landsréttarmálið sé staðfesting á því að sjálfstæði dómstóla sé ekki virt. Leikarar og forstjórar eru meðal foreldra sem ákærðir eru fyrir að beita ólöglegum meðulum til að koma börnum sínum inn í vinsala háskóla í Bandaríkjunum. Alríkislögreglan fletti ofan af svindlinu. Og uppskjöruhátíðin íslensku tónlistaverlunin hófst klukkan 6:30 í kvöld. Verlun verða veitt í 37 flokkum. Komið sæl. Sigríður Andersen dómsmálaráðherra hefur sagt af sér embætti vegna dóms mannréttindadómstóls Evrópu í landsréttarmálinu. Hún segir alvarlegt að meiri hluti dómsins láti pólitík stjórna úrskurðum sínum, eins og segir í sératkvæði. Mannréttindadómstóll Evrópu felldi dóm í gærum að íslenska ríkið hafi brotið lög með skipun Sigríðar Andersen dómsmálaráðherra í 4 dómarasæti við Landsrétt. Allir 15 dómarar við Landsrétt ákváðu seinni partinn í gær að kveða ekki upp dóma út vikuna í ljósi dómsins. Og í því ljósi að þá hef ég ákveðið að stíga til hliðar til þess að skapa vinnufrið næstu vikurnar sem að verða það sem einhverjum spurningum og einhverjum álitaefnum verður svarað. Sigríður segir skynsamlegt að Landsréttur hafi sett mál á ís svo framarlega sem hann hefji aftur störf á mánudag. Það hafi þó ekki haft áhrif á ákvörðun hennar að stíga til hliðar. Hún ræddi bæði við formann Sjálfstæðisflokksins og forsætisráðherra. Ég skynjaði það að menn ætluðu sér með réttu eða röngu að láta persónu mína trufla þær ákvarðanir og þau skref sem þarf að taka núna á næstu vikum. Hér í dómsmálaráðuneytinu. Og ég ann bara dómstólunum meira en það að ég vil ég láta það líðast. Er það fórnaður fyrir ríkisstjórnina? Nei, ég ekki það fórnaður. Ég tel hins vegar brýnt að hér sé vinnufriður. Það eru þetta mörg brýn mál hérna á dagskrá ríkisstjórnarinnar og hérna við stjórnvölinn hér á næstu dögum og vikum eins og menn þekkja. Og þetta mál eru þetta bara eitt af þeim. Þetta er bara eitt af þeim máli sem menn þurfa að takast við á hverjum tíma. Auðvitað eru þau misþung og misalvarleg og ég myndi segja að þetta væri auðvitað með þeim þyngra sem þarf að takast á við. Hún vill láta á það reyna að skjóta dómnum til yfirréttar mannréttindadómstólsins. Hún segir afar erfitt að undirbúa viðbrögð við svona niðurstöðum sem hafa verið talin nánast óhugsandi. Því verður ekki neitað að allir þeir sérfræðingar sem unnu að þessu máli, ekki bara á mínum vegum heldur annarra líka, allir þeir mátu það þannig að það væri óhugsandi niðurstöða að komast að þessari niðurstöðu í ljósi og þá höfðu menn fyrir sér fyrri dóma mannréttindadómstólsins. Treysturðu ekki mannréttindadómstóli Evrópu? Ég minnst að hósti vek athygli á því að deildarforsetinn í þessu, við þennan rétt, í þessari deild, hann kemst að þeirri niðurstöðu að meiri hlutin hafi látið pólitíska umræðu hér á landi hafa áhrif á niðurstöðuna. Það bara segir það beint í sératkvæði. Mér finnst það alvarlegt og til umhugsunar fyrir dómstólinn. Ríkisráðsfundur verður klukkan 4 á morgun og lætur Sigríður þar formlega af embætti dómsmálaráðherra. Það er óhætt að segja að atburðarásin hafi verið hröð síðan að mannréttindadómstóllinn kvað upp dómsinn í gærmorgun að skipan 4 dómara við Landsrétt hafi verið ólögleg. Í hádeginu í gær sagðist Sigríður ekki ætla að segja af sér embætti dómsmálaráðherra. Birgir Ármannsson tjáði sig málið einn stjórnarliða og sagði dóminn litlu máli skipta. Stjórnarandstaðan kallaði eftir afsögn Sigríðar og seinni partinn tilkynntu dómarar við Landsrétt að þeir ætluðu ekki að kveða upp fleiri dóma í vikunni. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra var í New York í gær og vildi ekki tjá sig málið. Hún kom frá Bandaríkjunum í morgun og sagðist þá ætla að segja eitthvað við fjölmiðla upp úr hádegi í dag. Þingflokksfundir voru haldnir hjá öllum flokkum klukkan 1 og boðað var til ríkisstjórnarfundar klukkan 4. Katrín gaf út að hún ætlaði að tala við fjölmiðla eftir þingflokksfund. En í millitíðinni klukkan 2 kom tilkynning frá dómsmálaráðuneytinu blaðamannafund eftir hálftíma klukkan 2:30. Þá voru þingflokksfundir enn í gangi en gert var hlé á þeim og meðan á blaðamannafundinum stóð þar sem Sigríður Andersen tilkynnti að hún ætlaði að víkja sem ráðherra. Ríkisstjórnarfundur var þá blásinn af.
Forsætisráðherra talaði loks við fjölmiðla eftir blaðamannafund Sigríðar en síðan var þingflokksfundum haldið áfram og stigu formenn stjórnarflokkana út af þeim loknum einn af öðrum. Formenn ríkisstjórnarflokkana segja styðja ákvörðun fráfarandi dómsmálaráðherra. Þannig megi fara í þá vinnu sem þurfa að fara í vegna Landsréttar. Þeir segja að ekki hafi verið þrýst á Sigríði Andersen. Sendu þið þau skilaboð til Sjálfstæðisflokksins að hún nýti ekki traust? Ég stið ákvörðun ráðherrans sem hefur ákveðið að stíga til hliðar til að tryggja vinnufrið þetta mikilvæga mál og þannig axlar hún ábyrgð á því að það sé hægt að leiða þetta til lykta með eðlilegum hætti. Þannig að ég stið þessa ákvörðun ráðherrans. En senduðu ykkur slík skilaboð? Ég átti samtal við ráðherrann í gær og auðvitað lýsti ég áhyggjum af stöðinni og ég eins og ég segi stið þá niðurstöð sem hún hefur komist að. Fenguðu ykkur skýr skilaboð frá samstarfsflokkunum í ríkisstjórn að það þyrfti að gera eitthvað, þetta gæti ekki verið svona? Þessir flokkar sem að starfa saman núna hafa mjög mikla trú á þessu stjórnarsamstarf. Við erum með mjög mörg verkefni í deiglunni sem að við viljum standa vörðum og hrinda í framkvæmd. Þegar við setjumst niður saman og ræðum stöðu eins og þá sem að núna komu, þá erum við fyrst og fremst að hugsa það að fá frið til þess að sinna þeim verkefnum, til þess að leiða vandasum verkefni til lykta. Og ég gerði ekki annað en að segja við mína samstarfsmenn að það þyrfti að melta þessa niðurstöðu. Við tókum gerða inn í það, við ræddum síðan saman fyrir hádegi við Sigríður. Það var ekkert ákveðum þessa hluti þegar við vöknuðum í morgun. En hún síðan ákveður að taka þessa ákvörðun. Hún gerir það á sínum eigin forsendum og mér finnst það virðingavert af hennar hálfu og vonandi getum við risið undir því hlutverki sem að við höfum tekið að okkur að eyða óvissu þegar hún kemur upp og hún er svo sannlega mikilvæg þegar kemur að dómskerfinu. Var líf ríkisstjórnarinnar undir þessar ákvörðun komið? Nei, þetta hefur aldrei farið á það stig. Það er alveg ljóst að við tókum þennan dóm alvarlega. Það er líka mjög mikilvægt að ríkisstjórnin taki þessu máli eins og öðrum af yfirvegun og markvissum hætti og þessi ákvörðun ráðherrans skapast auðvitað því eins og hún sagði sjálf að það veri erfitt fyrir hana að leiða þessi mál til lykta, eyða þessi óvissu og þess vegna hefur hún tekið þá ákvörðun að stíga til hliðar og við virðum og styðjum þetta þá ákvörðun. Sendur þið ráðherrann kröfu það að það yrðu breytingar til þess að halda friðinn á ríkisstjórninni? En eins og ég segi við þá þurfum við bara að taka öllum málum að yfirvegun með markvissum hætti og þetta er ákvörðun ráðherrans og ég styð hana. Var þrýst á ráðherrann einhvern nátt? Nei, þetta er algjörlega ákvörðun ráðherrans eins og hún fór yfir og ég veit að því að við áður fengið þeirra. Og leiðtogar stjórnarandstöðunnar segja að afsögn Sigríðar Á. Andersen hafi verið það eina rétta í stöðunni. Já, ég virði ákvörðun Sigríðar í þessu tilviki en ég verði líka að segja að ég fagna því sérstaklega að ríkisstjórnin er að fókusera það að leysa málið, að hlýta dómnum og koma í veg fyrir réttar óvissu í vernda réttaríkið. Það er það sem ég er búin að vera að segja frá upphafi að skipti langmestu máli fyrir okkur núna í þessari stöðu. Við getum farið út í að ræða pólitíkina en mikilvægast er að eyða óvissu í dómskerfinu og vita hvaða skref við eigum að taka. Ég tel þetta hafi verið nauðsynlegt skref. Við höfum kallað eftir þessari afsögn og nú gefst möguleiki til þess að skipa nýja dómsmálaráðherra sem að hefur trúverleika til þess að koma þessum mikilvæga dómstól í gagnið og greiða á þessum flækjum sem að eru í rauninni í boði ríkisstjórnarinnar síðustu. Mín fyrstu viðbrögð er að þetta var að sjálfsögðu eina rétta í stöðunni fyrir Sigríði. Auðvitað varð hún að stíga til hliðar til þess að geti myndast vinnufriður hvernig við getum tekið á þessu risa vaxna vandamáli sem að réttaríki okkar horfist í augu við akkurat núna. Þetta var það eina í stöðunni. Hins vegar finnst mér mjög alvarlegt mál að sjá hvernig Sigríði sagði af sér að því leitinu til að hún kýs að nota þessa að stíga til hliðar eins og hún orðaði það til þess að ráðast að undirstöðum okkar mannréttindaverndar hér í Evrópu, í allri Evrópu, að mannréttindadómstól Evrópu. Og mér finnst mjög erfitt að horfa upp á að það gerist hér á Íslandi. Hinga til hefur við verið álitin vilhóll mannréttindadómstólum, en nú sé ég formann Sjálfstæðisflokksins og fráfarandi dómsmálaráðherra ráðast að grunnstoðum okkar mannréttindaverndar og ég hef miklar áhyggjur af því.
Ég skil afskaplega vel þá afstöðu sem að hún tók í dag. Það náttúrulega var í rauninni lítið annað að gera í stöðinni og því sem að komið var og við vorum að undirbúa stjórnarandstaðan vantrauststillögu alveg upp og nýtt. Hún var nú komið með einast líka fyrir ári síðan. Já, þetta voru viðbrögðin í pólitíkinni en hjá mér Eva Heiða Önnudóttir, dósent í stjórnmálafræði. Átti Sigríður Andersen einhver aðra möguleika þessari stöðu? Það er kannski erfitt að segja til það núna fyrst að niðurstaðan er orðin. En það sem athyglisvert að í gær að þá aftók hún með öllu að hún myndi segja af sér og svo segir hún af sér í dag. Þannig að það hefur væntanlega eitthvað gerst í millitíðinni, hvort sem að það hefur verið beinn eða óbeinn þrýstingur eða hún hefur íhugað málið og þannig að úr því sem komir þá getum við sagt að, að þetta hafi verið niðurstaðan, hvort hún hafi átt annan kost, það er erfitt að segja það. Nú þræta leiðtoga ríkisstjórnarflokkana fyrir að hafa verið þrýst á hana en eins og bendir á það verður þannig að viðsnúningu frá því sem hún sagði í hádeginu í gær og þar til upp úr hádeginu í dag. Já, þrýstingur getur náttúrulega bæði verið beinn og óbeinn og það er alveg mögulegt að þeir hafa ekki gengið beint á hana en það geta líka komið skilaboð úr öðrum áttum frá stjórnarandstöðunni, frá samfélaginu þannig að ég myndi gera ráð fyrir að hún hafi orðið fyrir töluverðum þrýstingi hvort sem það hefur verið það sem er gengið á hana persónlega eða bara það sem er að gerast í hennar umhverfi. Ef hún hefði sitið kyrr, er þetta að leggja eitthvað mat á það, hefði það geta gert jafnvel út af við ríkisstjórnina eða með svo að gera samstarfið mjög erfitt? Allan áhugavert að sjá svör Bjarna Ben og Kötu og Sigurður Inga í dag, þegar öll veku sér undan því að svara þessu og segja bara ríkisstjórnarsamstarfi gengur vel og það er fullt af verkefnum framundan sem að þau ætla að vinna að og fá vinnufrið til þess. Þannig að hvort að ríkisstjórnarsamstarfi hafi verið hættu, kannski það er erfitt að geta sér til það, en það allavega gæti hafa orðið eitthvað svona kannski eitthvað mjög skýr skilaboð eitthvað ákveðna væntingar. Örstu til lokin á hann afturkvæmt? Það er algjörlega ógjörlegt að segja til það. Það að stjórnmálum að segja af sér þýðir ekki endilega að hann geti ekki komið aftur og við erum með dæmi hvori tvekja hérna á Íslandi. Það kemur ljós síðar. Já. Við skulum segja þetta gott hérna frá Alþingi og að þessu máli í bíli og gefum aftur yfir í Efstaleiti. Já, takk fyrir það Haukur Hólm á Alþingi. En áfram með þetta mál því enn er réttar óvissa í landinu. Engin málflutningur er í Landsrétti í vikunni og óvissa er dóma sem þegar hafa fallið. Dómararnir fjórir sem Sigríður Andersen skipaði þótt hæfisnefnd teldi aðra hæfari hafa til dæmis þegar dæmt í tugum sakamála. Landsréttur ákvaði gær að fresta allri dagskrá vikunar. Dómarar rýna nú í stöðuna og fara yfir dóm Mannréttindadómstólsins. Samkvæmt upplýsingum frá Landsrétti í dag að vænta ákvörðunar næstu skref fyrir helgi því málflutningur hefst á mánudag. Ekki liggur fyrir í hve mörgum dómum dómararnir fjórir hafa dæmt hjá Landsrétti en samtals af 500 mál verið dæmt. Ef aðeins eru tekin sakamálin sem embætti ríkissaksóknara hefur rekið fyrir dómunum þá eru þau 82 þar sem einhver þessara fjögurra dómara átti sæti. Lagaprófessor segir það vonbrigði að nýtt dómstig hafi farið af staði þeirri óvissu sem skapaðist þegar ljóst var að skipanir dómara voru ekki samkvæmt lögum. Hún segir dómin án fordæma. Og það var auðvitað alveg ljóst að þegar það lá fyrir að það hefði verið brotin lög í málsmeðferð við skipun dómarana, þessara fjögurra sem var skipt út af lista sem voru í hópi hæfist umsækjanda, að þá urði það verulega mikil vonbrigði að það skildi fara af stað þetta nýja dómstig í þessum erfiðu aðstæðum og sem að voru fyrst og fremst til þess fallnar að vekja bara tortryggni hjá fólkinu í landinu það hvernig dómstólakerfi virkar. Það er ekki góð byrjun á því að nýtt dómstólastig taki til starfa og enn verra að fá slíka ofaníkjöf frá alþjóðlegum dómstóli eins og Mannréttindadómstól Evrópu og staðfesting á því að það sé ekki fyllt grundvallarreglum að virða sjálfstæði dómstóla og þeir skuli settir á fót með lögum og eftir löglegum leiðum. Nánar verður rætt við Björgu í Kastljósi í kvöld og einnig við Eirík Bergmann. En Boeing flugvélum af sömu gerð og sú sem hrapaði í Eþíópíu á sunnudag verður nú bannað að fljúga í bandarískri lofthelgi samkvæmt fyrirskipun sem Donald Trump bandaríkja forseti ætlar að gefa út. Bandaríkin verða þar með komin í hóp þeirra fjölmörgu ríkja sem hafa bannað flug þessara véla. Síðast í morgun ákváðu stjórnvöld á Indlandi að banna flug véla af þessari gerð í sinni lofthelgi. Þrjár Boeing vélar Icelandair af þessari gerð voru kyrrsettar í gær eftir að bannað var að fljúga þeim í evróskri lofthelgi. Atkvæðagreiðsla hófst núna klukkan 7 í breska þinginu tillögu sem gengur út á að Bretland yfirgefi Evrópusambandið án samnings.
Þessi atkvæðagreiðsla er tilkomin eftir að þingmenn höfnuðu í gærkvöld Brexit samningi Theresu May forsætisráðherra. Fastlega búist við því að tillagan útgöngu án samnings verði felld með yfirgnæfandi meiri hluta. Laun bankastjóra Landsbankans og Íslandsbanka verða lækkuð mánaðarmótin. Bankasýsla ríkisins tilkynnti fjármálaráðherra þetta í dag. Laun Lilju Bjarkar Einarsdóttur bankastjóra Landsbankans verða 3,5 milljón króna á mánuði með hlunnindum og laun Birnu Einarsdóttur bankastjóra Íslandsbanka 3.850.000 með hlunnindum. Þær verða eftir lækkun rúmir hálfdrættingar í launum á við Höskuld Ólafsson bankastjóra Arion banka sem ekki í ríkiseigum. Fjármálaráðherra fór fram á það síðustu mánaðamót að launaákvarðanir æðstu stjórnenda yrðu endurskoðaðar tafarlaust og að breytt starfskjara stafna yrði lögð fyrir aðalfundi bankana þeir verða í næstu viku. Minnst 10 hafa látist og fjölda enn saknað eftir að 3 hæða hús hrundi til grunna í Lagos í Nígeríu. Barnaskóli var á efstu hæð hússins og ljóst að börn eru meðal hinna látnum. Talið að 100 börn hafi verið í skólanum þegar byggingin hrundi. Vitni segja að húsið hafi hrunið nær fyrirvaralaust. Nú stendur yfir umfangsmikil leit og vinna við að ná fleirum á lífi úr rústunum. Bandaríska alríkislögreglan hefur flett ofan af umfangsmikilli svikamyllu þar sem efnaðir bandaríkjamenn svindluðu börnum sínum inn í eftirsóknarverða háskóla. Leikarar og forstjórar eru meðal þeirra 33 foreldra sem ákærðir fyrir að beita ólöglegum meðulum til að tryggja börnunum sínum skólavist í eftirsóttum háskólum í Bandaríkjunum. Yale, Stanford, Georgetown og háskólin í Suður-Kaliforníu eru meðal þeirra sem hafa tekið á móti nemendum með þessum hætti. Hér sést forsprakki svikamyllunar William Singer. Hann játaði fjársvik, peningaþvætti og að hafa hindrað framgang réttvísinnar fyrir dómi í Boston í gær undir vökulum augum fjölmiðla. Foreldrarnir úrræðagóðu höfðu oftast tvær aðferði við að troða börnunum sínum í nám með milligöngu fyrirtækis Singers. Ein leiðin var að greiða fyrir svindl í inntökuprófum. Hin aðferðin var svo að koma börnunum inn í skólana með því að falsa gögnum að þau væru afreksmenn í íþróttum með liðsinni íþróttaþjálfara við skólana. Enda voru 13 þjálfarar sömu leiðis ákærðir fyrir aðkomið að svindlinu. Ekkert bendir til þess að hæstráðendur í skólanum sjálfum hafi komið að svikamyllunni eða vitað af henni yfir höfuð. Einhverir hafa sagt upp starfsfólki. Nemendur í skólanum eru flestir afar ósáttir við að samnemendur þeirra hafa einhverjur ekki þurft að leggja eins hart að sér og þau til að komast inn. We worked our, you know, butt off to be here and just because some parents are rich and their kids don't actually deserve to be here because you don't put in that much if you don't put in that much hard work you shouldn't be here in the first place, right? We do a lot of preparations like the to get the admission to USC and our parents pay a lot of money for us to afford our tuition fee. So like that if I heard that someone do not enter USC without any like preparation or the fake grades it's quite unfair I think. Íslensku tónlistarverðlaunin hófust klukkan 6:30 í kvöld í Eldborgarsal Hörpu. Þar Ingvar Þór Björnsson fréttamaður. Ingvar, hvernig fer hátíðin af stað? Hátíðin fer vel á stað, að vera veitt verðlaun í 37 flokkum hérna í kvöld og nú þegar búið að veita verðlaun í einhverju þeirra. Kristján Freyr Halldórsson, einn af framkvæmdastjórum hátíðarinn er hérna hjá mér. Kristján, hvernig fer hátíðin á stað? Bara virkilega vel, ótrúlega skemmtileg þáttaka og hér sæst þetta bara hversu mikið gróska í íslensku tónlistarlífi í dag. Svona á þessum tímum sem að kemur kannski ekki endilega mikið út af plötum svona eins og við þekkjum þær, mikið af streymisveitum og öðru slíku, en það rosaleg útgáfa, mikil á árinu, síðustu ári, sem við erum að fagna núna í kvöld. Hvað enginn er þetta tónlistarár sem við miðum við síðustu ár? Já, það eru kannski að verða svona vísir að einhverjum kynnslóðaskiptum, ef svo maður til að segja. En í fyrra náttúrulega til dæmis voru hljómsið ný dönsk sem er nú komið til ára sinna, samt ennþá í stuði, sem að unnu hvaða ferðin velun. Núna í kvöld mjög mikið af ungum stjörnum að fæðast. Og þannig að já, kannski einhvers konar kynnslóðskipti. Hvað stendur upp úr á tónlistarárinu? Það þetta unga skemmtilega fólk, segi ég, svona, úr með genginn, stjarnar. Nei, segi ég svona. GTRN var að, til dæmis að hoppa á sviðinu bara rétt í þessu með verðlaun í fanginu. Og við ætlum kannski að fá hana Guðrúnu Ír hingað inn, GTRN, sem já, söngkona ársins. Hlammingi með það. Takk fyrir það. Hvernig hefur tónlistarári verið fyrir þér?
Þetta er búið að vera bara alveg ótrúlega skemmtilegt en líka bara, þú veist, ég búin að læra alveg ótrúlega mikið á þessu og já, svona þegar upp er staðið myndi ég að taka þetta saman sem bara alveg ótrúlega skemmtilegt og hérna, hvað segir maður, lærdómsríkt. Þú tilnefndi sex flokkum hérna í kvöld, þetta er lítið að vera ansið skemmtilegt, bjóstu við þessum viðbröðum við plötuninni, hvað ef? Nei, en ég sko... Svo skemmtilega vill til að áður en ég gáð plötuna mína þá ég svolítið svona fyrir að setja með markmið og ég ákvaða bara að setja þau svolítið stort og svolítið langsótt og sagði ég ætla bara að setja markmið að vinna söngun ársins 2018 og það gerðist þannig að bara ég veit ekki það sem ég tek út úr þessu að bara alltaf lagi að dreyma stort skilur ég en svo líka bara betra að láta sig dreyma þú starra sko. Akkurat það stefnir í spennandi kvöld hér í Hörpu. Og við sendum aftur upp í Efstaleiti. Já, takk fyrir það, Ingvar Þór Björnsson. En þá að veðrinum, það verður austanátt, gola eða kaldi, en strekkingur eða allhvasst við suðausturströndina framan af degi. Þurrt á norðvesturlandi en annars úrkoma í flestum landshlutum og hiti að 5 stigum. Hrafn Guðmundsson fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og það Haukur Harðarson sem segir okkur íþróttafréttir. En þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Dómsmálaráðherra tilkynnti afsögn sína í dag og segist standa eina þeirri ákvörðun. Gengið verður frá ráðherra skiptum á ríkisráðsfundi á morgun. Formenn stjórnarflokkana segja afsögn Sigríðar Andersen að hennar frumkvæði og að ekki hafi verið þrýst á hana. Nú verði að einhenda sér í að eyða þeirri óvissu sem ríkjum landsrétt. Dómur mannréttinda dómstólsins í gær gæti haft áhrif á 82 sakamál sem dómararnir fjórir hafa dæmt í við landsrétt. Lagaprófessor segir að landsréttar málið sé staðfesting á því að sjálfstæði dómstóla sé ekki virt. Leikarar og forstjórar eru meðal foreldra sem ákærðir eru fyrir að beita ólöglegum meðulum til að koma að börnum sínum inn í vinsala háskóla í Bandaríkjunum. Alríkis lögreglan fletti ofan af svindlinum. Og uppskýrahátíðin íslensku tónlistarverðlunin hófst klukkan 6:30 í kvöld. Verðlun verða veitt í 37 flokkum. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpinu og sjónvarpi klukkan 10:00 í kvöld. Sjáumst þá, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Íslensku tónlistarverðlunin 2019. Bein útsending frá afhendingu íslensku tónlistarverðlunanna í Silfurbergi í Hörpu. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í bókmenntaþættinum Kiljunni.